people have personal faith, and 86% of people think religious faith important. But Japan is way to left, So they do not believe in particular religion, but they are religious. They want to believe in something. This is the Japanese characteristic. And I want to know why this happens. Well, this is the summary. Japanese population is 127 million. Those affiliated to the religions, 180 million. Those who have faith, 37 million. Well, this is the estimated number. So I also checked the World Happiness Report. This is third survey. Japanese comes 54th. Thailand is 46th. Thai people are much happier than Japanese, according to this survey. And actually, but this is how this survey is done. This is 10th scale, and asking if you are happy or not. And Japan came 54th. And usually, if you are rich, you are happier. But this doesn't reflect that. This is I compared with GDP per capita. Japan is in the middle. And if you go to the right side of the red line, you are richer. These countries are richer. And the left-hand side, they have got less GDP per capita. And if you go higher, they are happier. So Japan is there, and there is no country which is richer and unhappier, except for Hong Kong. Sorry for Hong Kong friends. And even those countries who have got lower GDP, still, most countries are happier than Japan. So only South Korea and Portugal and Cyprus are unhappy. Okay, more unhappy. And Thailand is there. They are still happier than Japan. And I think it's really good because you are happy regardless of money, financial state. And Japan is awful. I'm really sad because even you have got money, you are not happy. We have to avoid this kind of situation. And I found why this happens. This Gandrak's theory, he first said, this is his conclusion. As expected, happiness is positively correlated with religiosity and with income. But income and religiosity are negatively correlated. This means if you are rich, you are happy. If you are religious, you are happy. But if you are rich, you tend to be less religious. This is his conclusion. And also the second one, the main insight from this line of research is that an efficient market for religion will supply the level of and the quality of the product. This means religion that is demanded. But if there is an efficient market with monopolistic supply, the quality of the product may be rated substandard by the consumers, who will reduce their demand accordingly. So if there is no quality in religion, they stop believing. It's easy, normal, it's easy to understand. And probably in Japan, this is happening. They want to believe in religion, but there is no religion which can supply the quality which meets demand. And the third one, in contrast, if the substituting effect dominates, the level of religious activities may decline with rising levels of income. If you are richer,
you stop believing in religion. So this kind of thing is happening in Japan, I think. So it's time. I wanted to explain with Japanese history of Buddhism, but I cannot do it now. It's already the time. So my conclusion is, so it's probably really difficult to preserve religious identity. And you have to sort of, guarantee the quality of religion. Otherwise, even though you are rich, you will be unhappy. So on the other hand, if you want to preserve religious identity, you have to make countries poor. That's my conclusion. Thank you. Thank you, Professor Nakashima. Despite your injury, you have made here all the way from Oxford to Japan and now to here. You can read the mind of Professor Nakashima, full of statistics. The statistics, the way he analyzes the Japanese culture. What strikes me is that the changing nature of culture. And that's the message I got from him. So thank you very much, Professor Nakashima. So far, we have got 3 speakers who have attempted to present, how a culture is formed or preserved. And our last speaker, we come from a different perspective. Not only how a culture is formed, but how we should let it go. Professor Hong Nguyen, is your floor. Thank you. I would like to pay respect to the first Buddha, to all the Buddhas, to all Bodhisattva, Mahabodhisattva, Arahant, Maha-Arahants, and all the great gurus and teachers. And I would like to pay respect to everyone who is being here, human and non-humans, because today in my talk, I will also mention about non-human as well. Today I talk about preserving cultural identity through non-attachment to identity, but I approach it, my fellow panelists have talked about cultural identity from a national perspective, but I approach this one more from a personal perspective. So I stand here and I come from Vietnam, but right now I teach in America. I actually have 2 passports. So I'm Vietnamese and I'm also American. I am in Vietnam, I am a writer and I have published 8 books, but I use a pen name. So mostly in Vietnam, people know me, especially among young people. They know me with a pen name. I have a life in Vietnam, very separate from life in America. So in Vietnam, people don't really know me as Professor Hương Nguyễn. They know me as Phan Việt, the writer. And then I have a life in America in which I'm a professor of social work. And most people in America do not know my life in Vietnam as a writer. So I, in a way, I've been living in America for 18 years now. And I have a lot of conflicts being, a lot of time question who I am. I'm Vietnamese, I'm American, I'm Vietnamese American, I'm a social worker, I'm a professor, I'm a doctor, I'm a woman, I'm a daughter, or who I am. And I think this question is becoming more important these days because, as you said, the world is becoming more and more interconnected. And because of that, I think more and more people face the challenge of negotiating the many identities that they have. And it is getting more and more difficult. My answer to preserving cultural identity is actually don't care about it.
We don't care about preserving it, and that is when we can preserve it the best. We can be the best Vietnamese, the best Americans, the best daughters, the best women, the best of everything when we do not get attached to these anymore. They are just outfits we put on, and if we can put on, we can take it off. So that's my talk. But let me first talk about, I'll come back to that. It's basically my journey up to now in my life through from being a young idealistic helper to be a professional social worker, to be a Buddhist with Bodhisattva ideals, and eventually to the present state where I think I'm not anything. So I was born in Vietnam after the Vietnam War, when Vietnam, 70% of Vietnamese people was poor. And I grew up lacking even, clean water and food and these things. And so, but my mom is a city librarian. So I spent my childhood reading so much novel. I read French novel, Chinese, British, Russian, everything. And because of that, I became pretty much a very romantic, kind of idealistic youth. I wanted to create a bright world. I'm sure all of you have that vision as well. And I think that I want my life to center around two words: help others. It is easy in Vietnam, to have a personal, to have a personal life helping people. But in terms of becoming a professional helper, that is more difficult because concept like a social work did not exist in Vietnam when I was growing up. And so in the mid-1990s, when I was taking the required entrance college into the university, I have to pause and say thank you to Professor Lê Mạch Thát, I adore him, who created the opportunity for me to be here. But anyway, so when I was taking the entrance exam into the university, social work did not exist in Vietnam, and so because of that, I decided to study economics. I thought that, okay, if we solve the problem of poverty, we can solve not just poverty, but many, many problems associated with poverty. So I majored in economics, and, well, that was me, that little girl on the left. And I majored in economics, but very soon I discovered that money was only half of the equation, not even half of the equation. So after I graduated from the universities and I went to America, I got the first master's degree in mass media, then I got the second master's degree in social work, and then I got a PhD in social work. And in America, I discovered social work when I went to University of Chicago. And when I graduated, I became the first person in Vietnam, in post-war Vietnam, with a PhD in social work. And so at that point, I discovered my new identity as a social worker or a social work scholar. And for those of you who are not familiar with social work, then in America, social work is a profession and you have to be trained in really good in accredited programs. And then you work in hospital, you work in school, you work in prison, you work in the child welfare system, you work in community in order to help people with addiction, with mental health problems, with many, many problems. And so I think, okay, even now I found my identity in the world. I'm going to be a social worker. I'm going to do research. I'm going to teach. I'm going to help people. I'm going to write books to raise awareness about problems. And so I thought that this is my identity, and I had a clear path. And then I thought that I would, get married and be happy as well. And then all of a sudden, all of that changed. And now comes the part about the ghost. So I was married, and then I got divorced. And when I got divorced, I had a very friendly divorce, but still for about 2 years, I was very, very sad about that. I thought, well, I'm a kind person. Why this happened to me? So I was very sad. And every day for about 2 years, every day I cried. So one night, I was sleeping, and then I woke up in the middle of the night.
and I heard something breathing next to me. It just keep breathing in and out, in and out. And there was not, I opened, what was that? So then I opened my eyes, and there was nothing over there. But in my head, I thought there was a half human, half animal, some kind of a beast, breathing very loudly and very sad. So I was trained as a scientist, right? So I thought, well, maybe a cat, maybe a huge rat, maybe it's a fridge. I keep coming, or maybe the way the sound moving in the room, I came up with all the scientific explanations, and I couldn't explain that. And so I took a pillow, and I threw toward the sound, and so it stopped. And just when I thought that, well, maybe I just had a bad dream, then, and I was about to fall asleep again, I heard the breathing again. In and out, in and out. Except this time, it moved over here, as if it was, being scared that I'm going to throw something again. So I thought, whoa, maybe there was a ghost. And just when that term came up in my mind, ghost, then I got really, really scared, like a near mental breakdown. So anyway, long story, but then I thought, well, what I'm going to do now? I was really scared, like, terrified. And then at that moment, I remember that my mom, when I was young, she had my horoscope read. And in the horoscope, it said that Kuan Yin Bodhisattva was my protector. And so for the first time in my life, I grew up, I never believed in anything. And so for the first time, and then I remember that, okay, the mantra of Kuan Yin was Om Mani Padme Hum, right? So for the first time, because, I was near, facing death. What am I going to do? So for the first time, I never believed in anything, but for the first time, I started to chant for my life. So I started to chant I chanted in my head, Om Mani Padme Hum, Om Mani Padme Hum. I kept chanting. I wasn't even sure if I did it right. I was just doing it because, otherwise I'm going to die. So I did that. And then at some point, I passed out because I was too scared. So I woke up the next morning, and for the next 2 years, I was living in literally hell because I was too scared. For the first time, the world sort of expanded to different dimensions, and I was always thinking that there was sort of people following me around trying to harm me. So that, I don't have much time left, so I'm going to speed up. So that incident made me return for the first time after being away for 10 years in America. I returned to Vietnam, and I entered Buddhist temples in Vietnam. And then I started to get up every day at 3 in the morning or 4 in the morning together with the monks, and I started to learn about mind. I started to read sutras, and I started to learn everything about Buddhism. And suddenly, becoming Buddhist is the center of my life. So now I have a new identity, right? From a young sort of idealistic youth to become a professional social worker, and then now I become a Buddhist. And I'm very clear on this identity. I think, well, this is my ultimate identity. I finally found that I am a Buddhist, and that's what I am about. So this is me at the temple, and that is me at another temple. And in between, this is just 2 pictures of how my life is always torn. On the one hand, I was teaching American students. I take them to Vietnam, and on the other hand, in the summer, I would be staying in the temple, and I would be teaching English to the monks and people in the village. So anyway, so I was sure that, okay, I will be a Buddhist, and I would be following the Bodhisattva's ideal because I took refuge in the Buddha, Dhamma, and Sangha. Buddha, Dhamma, Sangha, yes. And I took the Bodhisattva's vow. I thought that, well, yes, absolutely, I'm a Buddhist.
And then something else happened, and I changed again. So 2 years ago, I went to Rome Bodhidharma Temple in Loi, Thailand. I thought that I would go there to learn about meditation, but then I went to the temple. There was no meditation, there was no chanting, there was no books, it was nothing. And then I stayed there, and one day, a senior monk said to me, Hương, shave your head and ordain. It will be good for you. In Vietnam, we don't have the tradition of shaving the head. I said, oh no, I cannot. And he said, why not? I said, I already ordained in my heart. And he said, well, you need to ordain on your body too. It will be good for you. And I said, why not? I said, no, I cannot. And he said, why not? And I listed many reasons. I said, I was a professor in America. I could not, what the university would think, what my student would think, blah, blah, blah. My mom would have a heart attack if she find out that I shaved my head. Blah, blah, blah. Many good reasons. And he smiled and he said to me, well, I have met many doctors, and they always say the same thing. Same all the time. They always have many reasons. And so when he said that to me, in a split second, I saw all the identities that I have built and attached to myself and put on myself as me. And I saw also on the fears at the root of why I refused to just cut some hair. He essentially was asking me just to cut some hair, which will grow back. But I refused because deep down, well, one, I was scared that I would lose my job in America, right? I would not have money. Maybe I would get kicked out of America and blah, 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 right? So that was my attachment to being a professor and being an American. But if you really think about that, what is being a professor? It was just a title to put on. When I was lost at night with all my nightmare, being a professor meant nothing. And what is an American, or what is Vietnamese? The mind knows no citizenship. There's no such thing as citizenship to the mind, right? And then I was also scared that, okay, if I shave my head, I would look ugly. I would not look like a woman anymore. But again, I think woman is just a title we put on this empty body. And then I was also scared that I always thought that if I will ordain, which I kind of think about that all the time, if I will ordain, for the first time, I will ordain in Vietnam with a Vietnamese monk, because that's my root. I'm a Vietnamese. So I had that. But again, what is being Vietnamese? And also, I was scared that, okay, if I agree to ordain with him now, I was being pressured into being ordained. And if he could pressure me into cutting my hair and ordain, he can pressure me to do many things. And the Buddha talked about freedom from everything, right? Even from the monks, even from the Buddha, even from everything. And so, I talk, it seems very long, but in a split second, I saw all of that. And I saw that everything, all these identities and labels and concepts that I have put on myself, they are empty. They have always been empty. It's just me putting them on. And so, because of that, I said to him, yes, please shave my head. And, well, all of that. Oh, so that's me. So, I shaved my head for 2 months. And then after that, I went back to America and be a professor again. But the point here is that after that incident, I realized that, and here's the liberating power of non-attachment to identity. I know that identity becomes a clothes that I can put on and put off. If I need to be a professor in order to help connect Vietnamese university and American universities, then I will be a professor.
but I'm still nothing. If I need to be a Vietnamese to relate to other Vietnamese, and I am Vietnamese, and I'm still nothing. If I need to be an American, I can be American, and I'm still nothing. If I need to be a doctor or a social worker, or I need to be a Buddhist, then I'm a Buddhist, but still I'm nothing. So for all of that, I feel like once I know that, I can embrace different identities. I'm not, and when people misidentify me, I don't get angry anymore. When I went with my students in Vietnam, they always think I went with very tall American students. They always mistake me as girlfriend or sometimes prostitute to my male students, but that doesn't bother me. But here's the thing. I think that when I'm not attached to any identity, I can actually be the best identity. When I'm not attached to being an American, I'm actually be the best American and embrace the Americanness in me, or being Vietnamese, or being a Buddhist, or being this and that. And even to my students, I think that when I'm not attached to being a professor, I'm the best professor to my student. I've grown so much in doing that, and I think my students relate to that as well. The freedom. So I don't have much time today to talk and give examples about that, or this, about practicing, but I wrote about that more details in my in the book. By the way, in the book they gave me the wrong identity, somehow somebody put me as in Taiwan, which I gladly accept, but I've never been to Taiwan. So anyway, that's my talk. Thank you very much for listening. Thank you, Professor Nguyen Hong, for this wonderful presentation. From the fast-changing phase of cultural identity, from Professor Nagashima's presentation in the context of Japan, and now we have had, in a personal context, and in a more contemplative, changing process, the kind of change in cultural identity that we can have, and that there is no conflict in having more than one identity. This UN Day of Vesak has bestowed on her also the Taiwanese identity, which she has just mentioned now, and she's pleased with that. Venerable ladies and gentlemen, now the floor is yours. We have roughly about 30 minutes. If you have questions and comments, first kindly identify yourself briefly, where you are from, your name, and then make your comment and question short and precise. Microphone to microphone, yeah. Hello. Just 1 second. Just 1 second. 1, 2, and 3. Okay. Okay. Venerable, you are first, and then second over there, and then third over there. Okay. Thank you. Hello. My name is Mhava. Yesterday I make people excited. Yesterday, I don't think so. Today, what happened? Okay, I interested in Vietnam. Professor Nothing. I call her Professor Nothing. She said we have freedom to do because of the Buddha word. I disagree with her because monks don't have freedom to do anything. Please tell me, please tell me Vietnamese. I love Vietnamese. Oh, thank you. And
I'm proud being a Yeah, Vietnamese. my name Pramaha Chayaporn. Okay, thank you. Chayapon. Thank you for your question. Now, Professor Thank Nguyen. Yeah. Thank you for your question. In the last 3 days, I feel like I'm a child here because, well, I know Buddhism about for now 7 years, but because I live mostly in America, I do not have a lot of chance and opportunities to be close to monks and monastics and people who practicing Buddhism. There's no temple. I live in South Carolina, and there's no temple in my city. So I feel so honored and humbled to be in your presence. And I feel like, okay, if you're going to ask me about Dharma, I don't know much. And I cannot answer from the point of knowing Dharma. I've listened to the terms and terminologies that you're speaking in the last few days, and I'm like, okay, what is he talking about? But I read according to what I read, and in my life, so far, with that journey, I don't think that there's life anymore. In the sense, I don't know. I hope this answers your question, or that I understand your question. I think that there's no life anymore in the sense that not life as when I think about the world, right? When I think about galaxy, when I think about the world, when I think about all of that, when I think about life in the world as well, I don't think that on the structure that we set up as being born, grow up, go to school, getting married, having children, getting old and die, all of that has no meaning to me anymore. They are only things that we set up. And so life to me, life doesn't exist that way anymore. And so because it is whatever you want to make it about. And so because of that, the way I understand what the Buddha talked about is on these experiences, I mean, there's no set thing. There's no fixed entities or things for you to follow as a path anymore. And so you have a freedom to move all of that. I talk to my student even today is Saturday or Sunday? Today is Saturday. But we call it Saturday, but it basically, we call it Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, and we set up projects and plans and targets and everything. But it's just day and night and day and night and day and night again and day and night and even time and space and all of that. It's arbitrary. And so because of that, there's a freedom of moving and deciding however you want and make it the experience of this body and mind, instead of having a life, an existence, fitting into this structure, including culture, including custom, including tradition, including rules, including practices. I think those are also arbitrary and you don't have to follow. I hope that answers the question. Thank you for the question and also thank you for the answer of Professor Nguyen. I think we agree to disagree. He's disagreeing with one of your statements that the Buddha lets give you freedom to do everything. He disagree with that. I think we agree to disagree. The question over there. Microphone, please. Okay. First, identify your name and your organization, perhaps, and then present your question precise and short. Thank you. I am Ananta Kumar Giri from the Madras Institute of Development Studies, South India, India. Thank you, all of you, Buddha souls. My first query is to Dr. Alice Tarimakashi Maturnon. And in this very beautiful and inspiring story of journey of cultural regeneration, now what has inspired Sucharo, this pioneer, to think of this, and what has been your practice of collaboration? And you mentioned that we need to have more workshop on Buddhism, but also cross-culturally, it also has to be always a dialogue, and it also
calls for you also to enter inside the Muslim world. I think this aspect of the discourse, the trans-religious dialogue for all of us in our contemporary world, and how do you do that? My second quick query is to our friend from Japan. Arigato gozaimasu. In your very important work, you mentioned that many people do not believe in religion, but they consider it important. But how do they consider it important? How this consideration is embodied in their practical life? Many times there is a yearning for spiritual in nature, through art. So if you like to kindly help us understand the manifestation of practical spirituality in Japanese today, which is not tied to a strict religious dogma. Thank you for your question. I think first question first, the Willis equality. Can you come here? Okay. Thank you. Terima kasih, Matur nuwun, Professor, for the wonderful questions. So yeah, it becomes, in a sense, religious dialogues between me as a Buddhist and also as a dancer, choreographer, and dance teacher with these traditional performing arts communities. But when I was involving in the workshop, so these people, they approached me and saw me more as an art practitioner, as a dancer, as a choreographer. So it's very rare that they mention about my religious beliefs. So, but sometimes when they create this scenario out of these stories, they ask, so we want to have the precise philosophical teaching of this particular panelists. So would you say anything about it? So something like that. But because it was happening only 4 to 5 hours, the dialogue wasn't go into that depth discussion about religion, about Buddhism. So yeah, so that's it. Am I answering your questions, Professor? More or less, yeah, because of the limited time. Thank you. Thank you, thank you. Now, Professor Nagashima, I think you can sit here. Thank you for the question. I think the one thing Japanese is doing is, if you need help, you go somewhere to, for example, Shinto shrine, Buddhist temple. But it's not really the sort of believing in the systematic religion. That's the thing. And they probably Japanese want to some help, but there is no religion which can give it. So that's why they want to believe in something. It's important, but they cannot believe in any particular religion. That's the thing happening in Japan, I think. Is it answer you wanted to know? Or later we can talk about it. Okay, okay, thank you, Professor Nagashima. Thank you. Yeah. The third question is, and the microphone, please. Hello, everybody. Venerable. My name is Dutuan. I'm from Northern California, like Our Lady, not in red, but in orange. But, thank you for your presentation. And you mentioned about the chaplaincy also in the Northern California. And I think that's a very good program. However, we don't have a lot in many other countries. And the other thing that I can note is that we don't have a lot of spiritual counselor who work in the hospice program. So that's why. So I would like to invite you to propagate this program to many other country and also many other organizations, in order to have more support for our hospice patients
in not only in the United States, but also many other countries in the world. Especially when you mention about the end of stage of life, and that's very critical, issue that we need to have more support in the future. For example, even myself, I work now as a spiritual counselor in the Bay Area in Northern California. However, not only me, to work as a Buddhist spiritual counselor, we have a lot of Christian chaplains who work in the hospice care. We also have a few Catholic priests who work in that profession. But for Buddhists, only me. Yes, but of course, we still have many other Buddhist monks and also one Buddhist nun who work in the Stanford University as a chaplain. But we still miss a lot of Buddhist support to the patient who are in the hospital and even for patient who is dying because of cancer. And thank you. And Dr. Hung Nguyen, I really appreciate your story. That's very, very touched me. And I think that, the non-attachment is one of the best Dhamma in our Buddhism already. Thank you, all the panelists. If I may have a very quick comment to that. Well, first of all, thank you very much. So in South Carolina, right now, I'm a professor in the College of Social Work. And the majority of, if not all of my students are Christians. And many of them are veterans as well, because South Carolina is very heavily a military state. So because I was so passionate about Buddhism, and I also believe very strongly that Buddhism can help a lot, and suffering not just solve problem. And so because of that, after being at the university for 6 years, this year, for the first time, I developed a class called Buddhism and Social Work. And I taught for the first time just last semester to students, and it was a very eye-opening experience for me, teaching Buddhism to students who are mostly Christian. And their mission is, as social workers, they go out and they help people, and they work with very tough problems. And I found that it helps them a lot, but at the same time, it's difficult teaching them, given the differences in background. And so because of that, I actually plan to take some time off, maybe a year or so, training myself even more so that I can have more power to help. But at the same time, right now in Vietnam, I'm working with the National Geriatric Hospital. I work with doctors and nurses to help them in terms of how they can I word it in a very simple way, which is to help them how they can work in the hospital, helping elderly people without stress out. So I'm doing that as well. But I think I strongly agree with you that I think if we can somehow develop Buddhism-based or Buddhism-inspired interventions and programs and put it in schools, in hospital, in prison, in the community, I think it can get to the roots of the problem. Thank you. Thank you, Professor Hong. Nguyen, and also thank you for the question. I happen to be Buddhist chaplain at Oxford University as well, so I have also organized a conference of university chaplains between US and UK about 3 years ago. And there is a training program in the USA, Upaya, and actually last year, when we talk about mindfulness here, we did have some paper on chaplaincy, Buddhist chaplaincy training over there. Now, we have 2 more questions. I'd like to get from our professor from Korea. Yes, thank you. My name is Sunil Hwang from Dongguk University, South Korea. And while I was listening the last 2 talks, just made me thinking, we have a Buddhist teaching of anicca. And anicca, I always accepted as nothing lasts forever.
So any beautiful Buddhist tradition, a nice Buddhist culture, we'd like to keep it. But we know nothing lasts forever. So which could be the best Buddhist way? Just let it changing and do nothing. Is it a Buddhist way, or we try to keep it, with the eager of attachment and all kind of desire to, trying to keep it as it is? Is it Buddhist way? Which could be the best way we can deal with the cultural identity? That's the kind of a quick thinking while I was listening the last two talks. So anybody who can enlighten me, so what could be the best way Buddhists can deal with, the cultural or religious or Buddhist identity problem? Thank you. Okay. The question is not directly directed to anyone, but to the last two. To the last two, that is to Japan and Vietnam, in the context of changing. You already mentioned changing from bad habit to good habit. It's not about letting things change by themselves, but you put more effort. You put some effort to ensure that things go in the positive way. But we like to say anything. Okay, Professor Nagashima, yeah. I'm not really sure. I think Japan went to the changing way, and I don't think it's sort of good. But your question is something like two extremes, and I think you should go the middle way. You should take the best ones, and attachment to some way is wrong too. So I'm not really sure if it is good to answer, but I think that that way. Would you like to say something? My apologies that I take too much time. I should, but okay. To me, I think. And I think thank you for your question. I think it's a very important question. It is almost like in my journey, I think it is a final push in terms of giving up everything. Because eventually, if we are still attached to the ideas that we are Buddhist, and if we are still attached to the ideas that being Buddhist means X and Y and Z, and Buddhism means X and Y and Z, and the Buddha's teaching means X and Y and Z, I think we will still have borders, and there will still be frame in which we work within. And so, to me, myself, I can say that I'm Buddhist, and I say that with pride, but at the same time, deep down inside, I have no definition or no fixed idea about that. So if you ask me, how do I preserve my identity as a Buddhist, I can have an answer, but really deep down inside, I don't. Don't in the sense that I think that is where, when you tap into, when you touch into the essence of Buddhism and being Buddhist, then it is not, it has nothing to do with the word Buddhist anymore. Does that make any sense? So my point is that if you ask about how can we as Buddhists preserve our tradition, there are some things that we have to do, because at one point, I mean, on the one hand, there is Buddhism as an organized religion of faith, or and this is where we talk about the concept of faith or religion and how it's different. But I think so there will still be that. And that is why we have this event here. But when we talk about the essence, then I think that on the words make no sense anymore. And we don't have to worry about keeping that. So that is for me. That's my answer. Okay, thank you. Whenever says yeah, here first, yeah, here first, then you, yeah, here first. Most Venerable, my name is Pravite Ratanaporn. I'm Secretary General of the Council of the Thai Bhikkhus in USA.
and the President of Wat Thai, Washington, D.C. I don't have any question, but I'd like to share the preserve cultural identity in the connected world, because of as the professor, Vietnamese professor, talking about the identity, but you detach identity. This is the good point in Buddhism. So we work together in U.S. Right now we have IBAA, the International Buddhist Association in America. So we work together with Mahayana, Theravada, and Vajrayana, and we preserve our identity, preserve our Buddhist identity in the U.S. And we pray to the American society, especially for the people who need help, who don't know about Buddhism and about our culture. So it's a very good work for the people, for the world peace, that we use Buddha Dhamma to spread to all over the world. So thank you very much for your knowledge for today. Thank you very much. Thank you, sir, for sharing and for your comment. And over there, the question at the back. Over there. ขอบคุณขออนุญาตท่านดร.มหันธนาดุลช่วยแปลด้วยครับทานเสเลตด้วยครับเชิญนะเชิญเดี๋ยวแปลให้จะพูดภาษาไทยเลยครับครับภาษาไทยครับพูดเลยครับเดี๋ยวแปลให้ครับผมครับโอ้ครับผมครับนมัสการพระคุณเจ้าครับกับผมขออนุญาตนะผมชื่ออัครากรมหาสิริมงคลภูมิมาในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิด้านสื่อมวลชนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ทางดนตรีเป็นกรรมการบริหารของสมาคมดนตรีมาก่อนแล้วก็สมาคมสื่อมวลชน 2-3 สมาคมเป็นนักจัดรายการนะครับถือว่าเป็นสื่อมวลชนเต็มตัวเรียนอาจารย์ครับครับคำถามผมมีเรื่องที่จะนำกราบเรียนอย่างนี้ครับปัจจุบันนี้คือผมได้ทำหน้าที่ในฐานะภาคประชาสังคมในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของผ้าป่าสามัคคีพระราชทานของสมเด็จพระเทพซึ่งจะไปถวายที่4ประเทศเพื่อนบ้านเดือนมิถุนายนนี้มิถุนากรกฎาสิงหากันยา4ประเทศเพื่อนบ้านเรามีกัมพูชาเมียนมามาเลเซียและลาวนะครับและผมขอพระราชทานกรณีพิเศษที่จะจัดทำมหากฐินมิตรภาพประเทศลุ่มน้ำโขงนานาชาติในออกพรรษาปีนี้ด้วยจะเป็นมหากรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะครับในประวัติศาสตร์ของความศรัทธาเชื่อถือของพุทธศาสนาและก็ความเลื่อมใสศรัทธาพระพญานาคในช่วงเบื้องบุญบั้งไฟพญานาคครับเบื้องต้นก่อนครับครับมีคำถามอะไรไหมครับหรือว่าอันนี้แค่ชี้แจงเฉยๆนะครับโยมมีคำถามอะไรขอบอกคำถามได้ครับผมมีคำถามงี้ครับผมอยากจะให้กับหน่วยงานองค์กรเรื่องพุทธศาสนานะครับได้มองภาพไปถึงภาคประชาสังคมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการนำเอาพุทธศาสนาไปสู่ประชาชนทั่วไปนะครับองค์กรพุทธศาสนาครับให้มามีส่วนร่วมองค์กรก็เรียกภาคประชาสังคมคือประชาสังคมนี่คือประชาสังคมเป็นประชาชนทั่วไปครับผมก็คงแค่นี้ครับก็คืออันนี้เป็นแค่สิ่งที่ขอร้องใช่ไหมครับครับผมโอเคครับขอบคุณมาก Actually it's not a question is a big relief It's not a question, he is from the media focusing on the Buddhism and also music. And he has a project with Princess Siriton and one other project. And he is actually requesting, or rather making a suggestion that a certain section of the organization involved with the project
and do some promotion. That's all. So no question to any of you. So a big relief. So one last question, if any of you has any question. Okay, over there. Yeah. One last question. Hi, my name is Shireen. I'm here from Egypt, and welcome. Thank you. What I wanted to share is I was listening to the speakers, and especially the Vietnamese professor. Sorry, the Vietnamese professor. Please come here. No, I don't need to bother you. I would just like to share in response also to this Vietnamese gentleman's comment about what do we do to preserve identity, and should we actually do anything to preserve identity? From Korea, not Korea. From Vienna. Yes, Sorry, yes. Forgive me. Korea. So my thinking is, and it's partly a question but also a suggestion, that sometimes the best way to preserve something is by simply practicing it. So by simply practicing it, like by being, like if one is practicing Buddhism or if one is being a Buddhist, I think that is the best way to actually preserve it without attaching to doing anything in particular. Like if it's really being, it's effortless, but people feel it, they experience it, and that's the way to preserve it because it is witnessed as such. So, I mean, I don't know if that fits into the non-attachment part, but it's simply a thought that maybe the best way to preserve is simply by being or practicing. Okay. You want to listen to Professor Hong Nguyen's comment I would love on your thought? Yes, please. Okay. If she has any. Yeah, so please. Thank you for your comment and question, and thank you for coming here all the way from Egypt. Today I don't have much time, so I can only have give very brief version of my journey, but it's a very long journey, even though it's only 6 or 7 years. But I had so many spiritual experiences encountering. That ghost experience is like the easiest one. I had multiple other experiences, and also I got training with some of the teachers, and some of the training was so hard to the point that I think in Chinese tradition we always talk about, I don't know how to say his name in English. Everything I learn about Dharma I learn in Vietnamese language, so sometimes I don't know how to say that word in English, but the one who always shout and hit you. You know who I'm talking about, right? One of the patriarchs. Yes. So I had those experiences as well. And I just tell you one example. One day, one of my very dear teacher asked me, he visited me in America, and he took me to Best Buy. Do you know Best Buy? Best Buy is like a big electronic stores in America. And he took me to Best Buy, and he wanted me to buy an iPad for him. And I was trying to figure out how to buy an iPad. And then he started to shout at me in the middle of the store. He yelled at me. And I was taken aback. I've been living in America for 18 years now. I was very deeply bought into the ideas such as domestic violence, such as, privacy. You never do that kind of thing, right? From a civilized perspective, you never yell at people in the middle of a store in front of people. But he did that to me. And then I was still stunned. And he hit me on my head. And I was even more stunned. And he said to me, "You call yourself a professor? Why are you so stupid? Blah, blah, blah." He said a lot in the middle of the store. And then he went out, and then I followed him, and we got into the car, and then we rode back. And in the car, he said more things. And it was in the middle of the time when he was in the car yelling at me again. Suddenly, I had a moment in which I realized that his words were empty as well. Either he praised me, he said that, "Oh, you are very good," or he yelled at me and say, "Oh, you're such an awful
person, it's the same. And so because of that experience, actually I kind of let go of trying, of efforts. I don't try anymore. I don't try to figure out how to do this. Is this right or this wrong from the cultural perspective, from morality, from all these rooms, social rooms. I make decisions very directly, and I don't know how to describe it, but I think it comes to what I think it relates to what you say, which is you just do. It becomes like that flow that is effortless. Does that make sense? So I think I agree with you that preserving identity, the best way is not to have an identity as something fixed to uphold, but only you just be it and you flow, and there's no effort in trying. So thank you. Thank you. Thank you. So we have come to the end of this session. I'd like to thank all panelists, distinguished panelists. Actually, two of them are philosophers. Professor Patraporn Srikantana, there's a philosopher by training, and Professor Nagashima, a Madhyamaka philosopher, studying at Oxford and also in Bristol. Then Willis is an artist and academic.วันวิสาขบูชาวันสำคัญของโลกรัฐบาลมหาเถรสมาคมขอเชิญประชาชนชาวไทยร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับผู้นำศาสนาผู้นำชาวพุทธและชาวพุทธจากทั่วโลกที่ร่วมเดินทางมาประชุมกิจกรรมงานวิสาขบูชาโลกครั้งที่15ระหว่างวันที่25ถึง27พฤษภาคม2561ณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยองค์การสหประชาชาติถือว่ามนุษย์เป็นศูนย์กลางของการพัฒนาชาวพุทธและนักปราชญ์ทั่วโลกจึงมาประชุมในครั้งนี้เพื่อหาว่าพระพุทธศาสนานั้นช่วยในการพัฒนามนุษย์พัฒนาจิตใจได้อย่างไรพวกเราไม่ควรพลาดในการฉลองวิสาขบูชาโลกครั้งที่15นี้ไปร่วมงานหรือรับรู้ติดตามการสัมมนาในเรื่องนี้โดยพร้อมกันดวงสุริยาทอแสงให้ความสว่างแก่สรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินชั้นใดมหาบุรุษผู้รุ่งเรืองสว่างไสวด้วยสัจธรรมก็ให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น80 ปีก่อนพุทธกาลพระจันทร์เสวยฤกษ์วิสาขะขึ้น15 ค่ำเดือน 6มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นามว่าสิทธัตถะได้ประสูติการณสวนลุมพินีวันพร้อมกับทรงเปล่งอาภพิวาจาเพื่อยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่าเราเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้พบใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้วพระองค์เป็นมหาบุรุษสำคัญของโลกไม่ใช่เพราะความบังเอิญหรือเพราะโชคช่วยแต่หากด้วยความเพียรพยายามของมนุษย์พระองค์ใช้ชีวิตในเพศคฤหัสถ์ถึง29 พรรษาจึงเสด็จออกผนวดเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นโดยสละราชสมบัติพระราชวังข้าทาสบริวารและทรัพย์สินเงินทองมหาศาลไว้เบื้องหลังในที่สุดพระองค์ได้ค้นพบความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัย
นิโรธมรรคตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีรากาภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา จากนั้นพระองค์ทรงย่ำพระบาททุกย่างก้าวจาริกไปทั่วทุกแว่นแคว้นเพื่อนำหลักธรรมอันประเสริฐที่ทรงค้นพบออกโปรดเวนยสัตว์ซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการมหาศาลต่อชาวโลกพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งทั้งหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในราตรีวันเพ็ญเดือน 6 ปีมะเสงณสาลวโนทยานใกล้เมืองกุสินาราขณะพระชนมายุ 80 พรรษาในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคณะท่านเชอริงวังชุกวันวิสาขบูชาเป็นปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่จะรำลึกถึงการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 ของทุกปีสำหรับประเทศไทยได้มีการฉลองวันวิสาขบูชาตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงปัจจุบันใช่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ฉลองวันอันสำคัญยิ่งนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนาต่างก็ร่วมกันเฉลิมฉลองทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์จากคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาจวบถึงปัจจุบันที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญได้มีมติให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ด้วยพิจารณาเห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีคุณูปการอันใหญ่หลวงในทางจิตใจต่อมวลมนุษยชาติโดยให้มีการฉลองทั้งที่สำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขาขององค์การสหประชาชาติทั่วโลกประเทศไทยในฐานะเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาที่สำคัญประเทศหนึ่งเคยได้รับเกียรติให้ไปจัดฉลองวิสาขบูชาที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาแล้วอย่างยิ่งใหญ่วันวิสาขบูชาวันสำคัญยิ่งของชาวพุทธทั่วโลกเพราะหากเราใส่ใจปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธองค์แล้วความสงบร่มเย็นและสันติสุขจะบังเกิดแก่มวลมนุษยชาติอย่างยั่งยืนสืบไปซึ่งเป็นการอภิปรายร่วมในช่วงสุดท้ายนี้แล้วนะครับครับผู้ทรงคุณวุฒิรวมถึงผู้ดำเนินรายการก็ถ่ายรูปร่วมกันครับครับและการอภิปรายร่วมในวันนี้นะครับก็ได้เสร็จสิ้นลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอภิปรายร่วมเนื่องในวันวิสาขบูชาในครั้งนี้จะสามารถถ่ายทอดนะครับแล้วก็จะสามารถต่อยอดและเป็นส่วนช่วยในการพัฒนาเติบโตทางด้านสังคมด้านเศรษฐกิจนะครับด้านสิทธิมนุษยชนด้านความมั่นคงและด้านความเท่าเทียมกันได้อย่างยั่งยืนนะครับและความพิเศษของงานในวันนี้ยังไม่หมดลงเพียงแต่เท่านี้นะครับเพราะในช่วงท้ายของงานนะครับจะได้รับชมการแสดงทางวัฒนธรรมนานาชาติสุดพิเศษในเวลา 18 นาฬิกานะครับ and the panel discussions have ended beautifully which this academic discussion will contribute in developing sustainably the growth of socio-economic human rights, security and equality. And of course, we're going to have the very interesting international cultural show, which will start at 6 o'clock. And for now, we have prepared the dinner for the lay people at the first floor, and then of course also to Venerable Bhikkhu Bhikkhuni
we have prepared a refreshment for you as well, so please enjoy your dinner. May I repeat that the International Cultural Show will start at 6 p.m. sharp นะครับขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนานาชาติจะเริ่มเวลา 6 นาฬิกานะครับ 6 นาฬิกาตรงนะครับขอบพระคุณนะครับขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับมีผู้ที่ทำโทรศัพท์ iPhone 5s หายจากประเทศเวียดนามนะครับถ้ารู้ตัวแล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับจะทางกับเจ้าหน้าที่ทั้งหลังเวทีนะครับท่านผู้ที่ทำโทรศัพท์ iPhone 5s หายนะครับกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้ที่ Control Desk ด้านหลังหอประชุมนะครับและอีกท่านผู้ใดที่พบเห็นกระเป๋าเงินสีดำนะครับท่านผู้ใดที่พบเห็นกระเป๋าสตางค์สีดำกรุณาติดต่อและส่งคืนได้ที่เจ้าหน้าที่ของเรานะครับที่ Control Desk นะครับทางด้านหลังของหอประชุมนะครับ They announce that we have found some iPhones. We have found one iPhone 5s from Vietnam. The owner who lost your iPhone 5s can contact with our staff at the back of the auditorium hall, and if anyone finds a wallet in black color, please deliver or please give it to our staff at the back of this hall. Thank you very much. Universal love, truest love of all. Universal love, truest love of all. สนับสนุนโดยบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนธรรมะสวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในรายการธรรมาภิบาลค่ะในชีวิตของมนุษย์ค่ะย่อมจะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นหลากหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์คำนินทาการสรรเสริญซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่ะการมีธรรมะประจำใจจะเป็นเกราะป้องกันในการสร้างสติในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะในวันนี้ค่ะรายการธรรมาภิบาลค่ะจะขอนำเสนอหัวข้อธรรมะสนทนาดีๆที่จะให้คุณผู้ชมได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะส่วนจะเป็นหัวข้อธรรมะดีๆอะไรนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวของการศึกษาของชีวิตมนุษย์ประจำวันของเราของคนธรรมดาทั่วไปแบบเราเนี่ยนะคะซึ่งโดยพื้นฐานปกติแล้วการศึกษาเราก็จะเริ่มตั้งแต่อนุบาล3 ปีประถม6 ปีมัธยมอีก6 ปีแล้วก็เป็นระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็มหาวิทยาลัยอีก4 ปีแต่บางคนก็โทเอกอะไรไว้กว่าจะจบบางคนก็อายุ30ค่ะเรื่องของการศึกษามนุษย์เราก็ต้องมีเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการใช้ชีวิตค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยตั้งแต่อนุบาลไปถึงจนจบประถมจนจบมัธยมเนี่ยเป็นเรื่องราวของสังคมทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้เป็นวัฒนธรรมอาจจะมีศีลธรรมบ้างนะแต่ว่าจะเน้นไปทางวิชาการมากกว่าทางวิทยาศาสตร์
ทางวิทยาศาสตร์ทางเคมีทางอะไรก็แล้วแต่เพื่อจะปูพื้นฐานที่จะไปเรียนในชั้นอุดมศึกษาต่อไปนะส่วนหลังจากเราเรียนจบแล้วเราก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยทีนี้ก็เป็นเรื่องวิชาชีพแล้ว4 ปี6 ปี10 ปีแล้วแหละแล้วแต่เราจะเลือกเรียนว่าเรียนแพทย์บ้างเรียนวิศวะบ้างเรียนเป็นทนายความบ้างนะจบมาแล้วก็เริ่มทำงานแล้วก็จบแล้วการศึกษาไม่ทำอะไรละหาเงินกันอย่างเดียวนะยิ่งหาก็เราก็ดูเห็นตัวอย่างในสังคมมันก็พัวพันอยู่แล้วก็ยังมีความทุกข์อยู่ไม่ว่าจะเรียนจบแพทย์จบวิศวะหรืออะไรต่างๆถึงยิ่งได้เงินมามากมายก็ยังเป็นทุกข์กันอยู่คือเรียกว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะค่ะแล้วช่วงของการเรียนในสมัยที่เรายังเป็นเด็กเราไปโรงเรียนเราศึกษาเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จักทั้งวิชาการรู้จักทั้งสังคมทั้งเพื่อนฝูงแต่พอจบการศึกษามาปุ๊บเราจะโฟกัสหรือว่าจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเป็นหลักใช่แน่นอนเพราะว่าเราเน้นกันอย่างนั้นเพราะว่าเราถูกสอนกันมาอย่างนั้นว่าชีวิตที่จะมีความสุขเนี่ยจะต้องมีวัตถุเยอะๆนะเรามองข้ามเรื่องจิตใจกันไปที่จริงแล้วความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เงินอย่างเดียวมันยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกใช่ไหมที่จะให้เราอยู่สุขแล้วก็อยู่อย่างปลอดภัยด้วยเรื่องของการศึกษาหลายคนบอกว่าแหมพอจบมหาวิทยาลัยแล้วก็คงจะไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรแล้วไม่ได้เรียนต่อแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถศึกษาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมคะครับใช่ฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับทางจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เรามองข้ามกันไปนะถ้าเราให้ความสำคัญมันแล้วเราให้เรามีเวลาจัดเวลาบริหารจัดการเวลาให้ดีความทุกข์ในชีวิตเรามันก็น้อยลงมันช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของเกี่ยวกับจิตเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับจิตวิญญาณทั้งหลายเกี่ยวกับบุญกุศลอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วว่าชีวิตเราอะถ้าเราศึกษาดีมันไม่ได้มีแค่ชีวิตนี้แค่นั้นถ้าได้เคยอ่านหนังสือศึกษาของสมเด็จพระสังฆราชนะครั้งที่แล้วเนี่ยที่ว่าชีวิตนี้น้อยนักนะจริงแล้วมันมีภพภูมิอะไรหลังจากชีวิตเนี่ยมันจะต้องมีไปอีกเยอะใช่ไหมแล้วก็เราก็ผ่านมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ตรงที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเทอร์มินอลมันเป็นโอกาสที่เราจะขึ้นไปสูงก็ได้จะลงต่ำก็ได้มีอยู่ที่ว่าเราศรัทธาหรือเปล่าเราเชื่อหรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหมแล้วบางคนบอกว่าฉันมองไม่เห็นฉันก็เลยไม่เชื่อจับต้องไม่ได้ฉันก็เลยไม่เชื่อพระอาจารย์ว่าไงคะขอยกตัวอย่างสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ว่าเราเชื่อว่ามีอย่างรอบๆตัวเราเนี่ยคลื่นโทรทัศน์คลื่นวิทยุต่างๆใช่ไหมเราไม่เห็นแต่เรายอมรับว่ามีใช่ไหมหรือว่าเสียงมดเดินเนี่ยถ้าเราเรียนเราก็รู้ว่ามดเดินก็มีเสียงนะหรือที่ว่าพระอาทิตย์ตกไปแล้วเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นภาพลวงตาที่จริงแล้วพระอาทิตย์เนี่ยตกไปแล้ว8 นาทีใช่ไหมแสงเดินทางด้วยความเร็วเท่าไหร่186,000 ไมล์ต่อวินาทีภาพที่เราเห็นเนี่ยอดีตช้าไปแล้วมันเป็นอดีตไปแล้วเราแม้ก็เรามองไปท้องฟ้าเนี่ยมันก็เป็นภาพอดีตแต่มันยังมีอยู่แล้วนอกจากนั้นยังมีเรื่องบางคนยังมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณอะไรต่างๆเรื่องเจอผีเรื่องเจอเปรตหรือเรื่องอะไรเนี่ยอย่างมีหลายคนที่เจอเยอะคือมันไม่ได้มีแค่โลกนี้ใช่ไหมแล้วยิ่งในคัมภีร์ของพุทธศาสนาเนี่ยจะมีเรื่องเทวดาเรื่องเปรตเรื่องภพภูมิอะไรต่างๆที่นี้ทีนี้สำคัญที่ว่าเราเชื่อพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเนี่ยเอาตรงนี้ก่อนนะถ้าเชื่อแล้วก็เรื่องนี้มันมีอยู่นะแต่ถ้าไม่เชื่อจะเอาด้วยพิสูจน์ด้วยตาเนี่ยมันต้องลงมือปฏิบัติอ่ะมันพูดกันไม่ได้มันไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยประสาททั้ง5ของคนเราเนี่ยแสดงว่าสิ่งที่ความรู้ต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าบางทีแล้วเนี่ยมนุษย์หรือว่าคนเราอาจจะมองข้ามหรือว่าไปศึกษาเรื่องอื่นโดยที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทฤษฎีอื่นๆทางศาสนาหรือว่านักวิทยาศาสตร์บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้คนก็เลยบอกว่านักวิทยาศาสตร์ยังไม่พิสูจน์เราก็เลยไม่เชื่ออย่างนี้แหละคะใช่จะยกตัวอย่างคำว่าเรื่องคำของพระที่เรียกว่าทุกขังนะที่ว่ามันอยู่สภาพเดิมไม่ได้เนี่ยถ้าเราได้ศึกษาทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโมเลกุลใช่ไหม
วัตถุทุกอย่างเนี่ยเสื้อผ้าเราเนี่ยเราทิ้งไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจะตลอดมันก็ค่อยๆเก่าไปโดยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันอ่ะก็คือมันเกิดจากโมเลกุลของมันเนี่ยขั้ว N ขั้ว S กลับไปกลับมานานๆเข้าเนี่ยมันก็แปรสภาพไปทางพระเขาเรียกว่ามันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้มันจะต้องเปลี่ยนไปอันนี้เป็นความจริงที่นี้ว่าอย่างไฟฟ้าเนี่ยมันมีอยู่เรารู้ว่ามันวิ่งไปวิ่งมาตั้งจากเขื่อนตากมากรุงเทพเนี่ยไปกับ60 วินาที60 วินาทีต่อครั้งไม่ใช่60 รอบไปกับ60 รอบต่อวินาทีเนี่ยอันเนี้ยเราไม่รู้อะแต่เราก็ยอมรับกันใช่ไหมฮะหรือว่าเรื่องโมเลกุลอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเป็นอะตอมเป็นอะไรเนี่ยเรามองไม่เห็นแต่ว่าเราก็ยอมรับมันเช่นเดียวกันนะเรื่องทางศาสนาเป็นเรื่องที่แต่เรื่องทางศาสนาเนี่ยจะเห็นได้ง่ายกว่าถ้าเราเผื่อเราลงมือปฏิบัติแสดงว่าต้องเปิดใจบางคนบอกว่าโอ้โหศาสนาเป็นเรื่องโบราณเรื่องของคนแก่ไม่เชื่อเลยอาจารย์ว่าไงคะอันนี้เขามองไปทางมิตินั้นนะแต่ศาสนาเรามีหลายมิตินะจะเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ปรัชญาก็ได้หรือจะเป็นทางให้เราพ้นทุกข์ก็ได้มันก็อยู่ที่มุมมองอยู่ที่มุมมองเราต้องเปิดกว้างเราเปิดกว้างเราสงสัยเราเข้าไปดูหน่อยว่ามันจะให้ความสุขเราจริงไหมอาตมาขอยกตัวอย่างเรื่องหลักธรรมเรื่องทิศ6นะทิศ6เนี่ยเราเรียนเราดูแล้วเราอ่านดูแล้วเฉยๆแต่อาตมาเห็นว่าในสังคมทุกวันเนี่ยทิศ6เนี่ยมีความสำคัญในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างเราเรียนหนังสือจบมาปุ๊บเราทำงานเราแต่งงานเรามีครอบครัวเราก็ง่วนอยู่กับลูกเต้าอยู่กับครอบครัวของเราอยู่กับสามีอยู่กับภรรยาร่วมทำมาหากินแต่เราก็ห่างเหินกับพ่อแม่เราไปแล้วปีนึงอาจจะกลับไปเยี่ยมสักคนหนึ่งส่งเงินให้บ้างไม่ส่งให้บ้างนะแล้วแต่นั่นที่จริงแล้วในหลักพุทธศาสนาเนี่ยว่าอันเนี้ยต้องปฏิบัติมันมีข้อปฏิบัติอยู่ที่จะปฏิบัติต่อบุพการีบิดามารดาเนี่ยเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ควรจะต้องทำยังไงบ้างเราก็รู้นะเพื่อความกตัญญูแต่ถ้ามีหลายคนที่โยมก็อาจจะเห็นมีเพื่อนฝูงบางคนเนี่ยนานๆจะเข้าไปหาพ่อแม่สักทีนึงนะอันนี้ก็คือขาดไปนะอันที่สองเรื่องทิศขวาคือครูบาอาจารย์นะทิศขวาครูบาอาจารย์เนี่ยครูบาอาจารย์ก็สอนเรามาแล้วว่าเราก็ควรจะว่ามีแสดงกตัญญูอะไรต่อท่านบ้างใช่ไหมถึงปีหนึ่งถึงวันเกิดท่านหรืออะไรเนี่ยระลึกถึงท่านหน่อยนะทีนี้ข้างบนเนี่ยทิศข้างบนเนี่ยหมายถึงสมณพราหมณ์พระทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยอันนี้ท่านเป็นผู้ผลิตเป็นฝ่ายผลิตเรียกว่าผลิตศีลธรรมอะไรมารักษาสิ่งพวกนี้ไว้เพื่อจะไม่ให้พ่อแม่เราได้รู้ให้เพื่อนเราได้รู้ให้ตัวเราได้รู้ก็มีความสำคัญเราก็ต้องปฏิบัติต่อท่านเหมือนกันอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ยังมีทิศเบื้องหลังทิศเบื้องหลังก็คือภรรยาทิศเบื้องหลังเนี่ยภรรยาสามีลูกเนี่ยเราก็ควรในหลักพุทธศาสนาก็มีสอนไว้ว่าข้อปฏิบัติเนี่ยว่าเราควรจะปฏิบัติยังไงนะด้วยเซนส์ของเราเนี่ยเราก็รู้แล้วเนี่ยว่าควรจะต้องทำยังไงบ้างแต่ว่าเราไม่ควรจะไปทุ่มเท่านั้นหมดนะควรจะแบ่งให้ทิศเบื้องหน้าบ้างทิศเบื้องหลังบ้างทิศซ้ายทิศขวากำลังมองว่าเรื่องของหลักทางพุทธศาสนาเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลใช่ไหมคะถ้าเผื่อว่าตรงนี้โยมเห็นด้วยไหมถ้าเผื่อว่าตรงนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยมันทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ขึ้นทำให้แบ่งเวลาให้กับทุกคนเป็นที่รักของทุกคนแล้วก็มีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างทิศเบื้องล่างก็คือบริวารของเราก็ดูแล